يبقى معنا ما تضع المرأة على أظافرها. Также Стас поговорит нам о том, что касается то, что женщина красит ногти. المرأة إذا وضعت هذه الأشياء على أظافرها لا تستطيع أن تتوضأ حتى تزيل هذا الطلاء عن أظافرها. То есть женщина не может брать вуду до тех пор, пока не уберет лак с ногтей. لكن لو أزالت هذا الطلاء وبقي الشيء يسير لا يضر على ما يذكر الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى. Если она убрала этот лак с ногтей и что-то небольшая маленькая точка какая-то осталась, то это никак не вредит, как об этом сказал шейх Ислам ибн Таймия. أما ما يتعلق بنتف الحواجب هذا كبيرة من كبائر الذنوب. نعم. А что касается удаления бровей, то это является большим грехом. أو ما بين الحاجبين. И также то, что находится между бровями, переносится. أما إذا وضعت على الشعر سواء كان شعر الرأس أو شعر الحاجبين شيء من الأشياء التي يعني تغير اللون الصبغ أو الدهن أو كذا فهذا يعني فيه تيسير يصح لأن النبي صلى الله عليه وسلم صح الوضوء من عليه لأن النبي صلى الله عليه وسلم عندما خرج إلى الحج وضع على رأسه شيء يشبه الصمغ يعني عندنا الآن مثل الجل هذا عرفت أي نعم فإذا وضعت هذا الجل على رأسها ثم جاءت تتوضأ ومسحت عليه الوضوء صحيح. также если женщина красит свои ресницы или брови, то есть изменяет их цвет или волосы, то вот это не портит вуду, то есть можно брать вуду в таком состоянии. Это из того, что облегчено нам в шариате, так как пришло пропуском, что когда во время хаджа он нанес на голову что-то подобие краски, как на сегодняшний день это подобие геля.